kompañia balun kontinua viola direitu konsumidór nian, hodi oferese produtu ne'ebé la kualidade, no hasa'e presu tuir sira-nia hakarak. Iha formasaun lei kona-ba konkorrénsia, protesaun konsumidór, Diretora Nasionál Regulasaun Komersiál no Protesaun Konsumidór hatete, maski iha ona Dekretu-Lei númeru 8/2016, ne'ebé regula operadór ekonómiku sira-nia atividade ekonómiku hodi oferese produtu ne'ebé di'ak, kualidade ba konsumidór sira, maibé operadór ekonómiku balun sei kontinua viola dekretu-lei ne'e. Diretora ne'e informa sira kontinua halo inspesaun ba kompañia sira-nia armazenamentu, hodi garante produtu ne'ebé oferese ba konsumidór sira ne'e di'ak no kualidade tuir padraun ne'ebé iha. Atu proteje sidadaun hotu-hotu nia direitu, kuandu wainhira hetan keixa ruma husi konsumidores, entaun knaar hanesan ministériu ninian, oinsá atu halo prevensaun ou atu foti medida, atu koordena ho ministériu relevante sira ne'ebé maka iha kompeténsia para depois atu haree prosesu hirak. Implementasaun lei ida-ne'e ho másimu, ita-boot sira haree, durante ida-ne'e ne'e, prosesu ne'e ami halo, sempre hetan, kuandu hetan keixa ruma ou saida ruma, nafatin ami halo liña koordenasaun, depois halo monitorizasaun ou inspesaun ba iha fatin refere. Aleinde ne'e, Diretór Jerál TANE Konsumidór hatete, konsumidór barak mak hato'o keixa, tanba operadór ekonómiku balun viola sira-nia direitu, no konsege halo advokasia hodi hetan solusaun. Aleinde ne'e, loron Natál no tinan foun ne'ebé besik ona, TANE Konsumidór halo literasia presu ne'ebé bele justu no kualidade. Ami rezolve kazu lubuk ida ona, ligadu liu mós ba iha ne'e hanesan kazu EDTL, ba telekomunikasoens, ba rede telekomunikasoens, ba mós nesesidade bázika hanesan hahán sira, i ho tan kazu seluk ne'ebé ke ha'u la mensiona ne'e. Mas TANE rezolve ona kazu lubuk ida ba situasoens konsumidór sira-nian. Ami mós fó solusaun ba situasoens sira ne'ebé ke ligadu ho ne'e konsumidór, i ohin ida-ne'e ami mós sei iha rejistu lubuk ida ne'ebé ke kona-ba violasaun do direitu dos konsumidór. Mós halo levantamentu kona-ba presu kabaas, atu oinsá mak bele halo literasia do presu ba ita-nia konsumidór sira ligadu ba ho véspera de Natal. Atu nune'e presu ne'ebé ke asesivel, justu no kualidade ba ita-nia konsumidór sira. Iha tinan 2018 to'o tinan 2024, TANE Konsumidór halo ona advokasia ba konsumidór hamutuk 228, no tinan 2025, TANE Konsumidór halo advokasia ba konsumidór na'in-tolu, nune'e hetan satisfasaun husi sira-nia preokupasaun relasiona ho violasaun direitu konsumidór ne'ebé operadór ekonómiku viola. No tuir Dekretu-Lei númeru 43/2023, kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár, prevee empreza boot ne'ebé komete infrasaun kmaan sei aplika koima husi dolar 2.500 to'o 10.000, no bainhira infrasaun grave sei aplika koima dolar 10.000 to'o 75.000. Dilma Suzeti, Apolinário Barros, GMN.